Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Март 15-16 Гәымсҭатәи афронт ала Аҟәа ахақәиҭтәразы иҭахаз агәымшәақәа ргәалашәара иамшуп. Марттәи ажәылара иазкыз ацәыргақәҵаҿы аҳәынҭқарратә хортә капелла раԥхьатәи аконцерт мҩаԥнагеит. Аҟәатәи акультура-ҵараиурҭа астудентцәа рзын еиҿкаан аветеран Леон иорден занашьоу Ҭемыр Тапаӷәуа иԥылара. 33 шықәса раԥхьа Аҟәа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз марттәи ажәылараан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны зегь раасҭа ишьаарҵәырахаз жәыларахеит. Иҭахеит 222-ҩык аибашьцәа. 23-ҩык хабарда ибжьаӡит. Ари иманшәаламхаз операцианы иԥхьаӡоуп, аха иара сентиабртәи операциа лыҵшәа аиуразы даара акрызҵазкуа жәыларахеит. Гәкажьрак ҟарымҵеит иҭахаз аҷкәынцәа ранацәа. Урҭ ражәақәа ҳаибашьцәа ԥхьаҟа ирыхон. Есышықәса, ари амш аҽны, аиааира аагара зхақәызҵаз ргәаладыршәарц азы Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааины ихырхәоит аибашьра аветеранцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, иҭахаз афырхацәа ранацәа, ауаажәларра. Егьа аамҭа царгьы, марттәи ажәылара Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны хашҭра ақәӡам. Усҟан аԥсадгьыл ахақәиҭтәразы еибашьуаз ирдыруан рызегьы рыԥсы ҭаны рышьҭахьҟа ишазыхнымҳәуаз. Убри азы акәын идырны аԥсра изаԥылоз. Усҟан 1993 шықәса рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы иазыҟарҵоз архәҭа ҷыдақәа Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳала афронт ацәаҳәа иахысны Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагеит Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы. Аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамра иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит, иҭахеит имаҷымкәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ҳаибашьцәа ирымаз адоуҳатә мч иалнаршеит аҵыхәтәанынӡа анеира, аиааирагьы аагара. Аиааира убри аҽны иамоузаргьы, убри иҽазыҟаҵаран иара аиааира ду азы, убас сгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа иҭахаз баша имҭахаӡеит, ахақәиҭра аиааира азыҳәан ауп изхаҭаха. Иахьа аиааира ду аҟынӡа изымнеиз, уахь Аҟәа иалхымзаат, аԥсаҳа акрыҟазар убри рбап ҳәа сгәы иаанагоит, русқәа шбжьамсыз, ииз аҿар убри рхамышҭкәа ԥхьаҟа ацара. Усҟантәи аамҭазы анацәа иааныркылоз ароль ҳаракын, зҵеицәа зыцәҭахаз ргәы амца акын, аха гәкажьра ҟамҵакәа ҳаҷкәынцәа ԥхьаҟа ирыхон. Егьа аамҭа царгьы уи ахәра ӷьашьа аиуӡом, рҳәоит анацәа. Иԥсит ҳәа ажәакоуп иҟоу, аха ҳаӷоу дақәымшәааит ан лгәы. 33 шықәса ҵуеит, аха сықәрылагьы сагьыхәҷым, аха сара адәы сшықәу, дара ҳаӷацәа убас иқәлааит, аамҭа шухоумго ҳаԥсы ҭоуп ауп. Ҳаҷкәынцәа рус наагӡоит ҳаихынӡаҳалшоз, аиаша ҳашьҭоуп, аиаша ҳазықәԥоит, аԥсуа жәлар иҟоу зегьы убас иазықәԥо аус Аԥсны иазыруа, Аԥсны мыӡәо ҟалааит, аха ари ахьанҭара ду ҳамԥсыцт, ҳаԥсы ҭоуп акәымзар, исызбаҳәом. Аӡәы инаганы республикански аԥхьа иҭарыжьын, тракторла ижны иҭыргеит, убра обознали, ирдырит саҳәшьаԥа ҷкәыни Аџьопуа ҷкәыни, Аҭарнава Чхеиӡе, Чачхалиагьы зегьы убра иҭыганы, известковый аӡы ихылашьыз илхны, иаб дахшыз лыхны днаганы дысшьит. Иахьазы зхы иақәиҭу, ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхаларц, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз минуҭктәи ҿымҭрала иааҭгылан иргәаладыршәарц азы Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз аҵеицәа ранацәа, атәыла анапхгара, адепутатцәа, аруаа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз, зтәыла хәыҷ шьала изкәабаз. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сахьнеилак сыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷ Аԥсны иаӡынзыжьыз ауаз, сашьцәа наҟ сыдлаԥса инхаз. Марттәи ажәылара маншәаламхазаргьы, иахьа-егьа илахьеиқәҵаратә мшызаргьы, ҳарԥарцәа иаадырԥшыз агәымшәара иамшуп ҳәа азаҳаԥхьаӡар ауеит. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ акамыршәра, еиҵагылоуп абиԥарақәа афырхаҵара рылааӡара. 33 шықәса раԥхьа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәеибакреи ргәымшәареи иабзоураны аиааира аагара алыршахеит, иҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Иахьа егьа лахьеиқәҵаратә мшызаргьы, иахьа иазгәаҳҭар ҟалоит ҳарԥарцәа иаадырԥшыз афырхаҵара амш. Арҭ амшқәа рзы марттәи ажәылара, ижәдыруеит, иаҳа амҽхак нарҭбааны иҟаз жәыларан, ақәҿиара ахьимоуз, аха ас еиԥш иҟоу ажәыларақәа аԥеиԥштәи аиааирақәа азаазгоз акәын. Ибзиаӡаны иаҳгәалаҳаршәоит ҳазегьы аҷкәынцәа иҭахаз, рашьцәа ирывагылаз, зыԥсы еиқәхаз, иаадырԥшыз афырхаҵара, уигьы ԥышәаран, ас еиԥш аԥышәара ыҟамкәа аиааирақәагьы аԥеиԥш рымам. Ианакәзаалакгьы иаҳхашҭраны ҳаҟаӡам афырхацәа, ибзианы иаҳгәалаҳаршәоит марттәи ажәылара аамышьҭахь Гәдоуҭа аизара ду имҩаԥысуаз анацәа ргәы камыжькәа, аҷкәынцәа иҭахазаргьы аҩны иҭахеит, ԥхьаҟа аиааира амҩа ҳақәзароуп ҳәа убысҟан иаадырԥшыз аҟәыӷара иабзоураны аԥеиԥш бзиагьы ҳажәлар ироуит. Иуадаҩуп 33 шықәса рышьҭахь урҭ ашықәсқәа разыхынҳәра. Имаҷҩым аветеранцәа ргәалашәарақәа ҳацәыҩшара мап ацәызкыз, уи ҳара ҳхьаа ауп ҳәагьы ҳазҳәаз. Аха рыбла ихубаалоз акакәын: агәхьаагареи ахьааи. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылараан иҭахаз Аҟәатәи абаталион аибашьцәа ргәаладыршәеит Алада Ешыра. Абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьра аветеранцәа, Аԥсны аиҳабыра, адепутатцәа, аҿар. Ари амш азы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара аҳаҭыр азы ашәҭқәа шьҭарҵеит Ешыратәи амемориалтә комплекс аҿы. Акциа алахәылацәа рнапаҿы иркын аԥсуа бираҟ. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Иахьа аҿар еиқәшәаз шәызегьы аринахыс бзиала шәеиқәшәалааит, аамҭа бзиа Анцәа ишәаҭәеишьааит. Хымԥада, даараӡа исцәуадаҩуп марттәи ажәылара ахцәажәара. Избан акәзар, марттәи ажәылара ари ҳара ҳзын, аибашьцәа ҳзын мацара акәым, Аԥсны жәлар зегьы рзын даараӡа ихьанҭаз мшуп. Избан акәзар, ари аамҭа иалагӡаны иаҳцәҭахаз 232-ҩык аибашьцәа даара ихьанҭоуп ҳазегьы ҳзын. Аҳәара ҟасҵоит. Иҟаҳҵар ҳҭахуп иахьа ҳаԥсадгьыл ишәҭны какаҷны, аха доусы ишиҭаху дықәныҟәар, иҟамлар ҟалап ҳара ишаҳҭаху. Доусы ишиҭаху иҟалоит. Усҟан ҳаԥсадгьыл ԥсаҽхоит. Сара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, анацәа, абацәа, шәара шәҳааӡеит, ҳара ҳаԥсынра шәара ишәааӡа, ишәыхьча ҳәа абас ааӡара ҟазҵаз. Гәлиа Кьычԥҳа дгылоуп. Лыҷкәынцәа рыла, лхымҩаԥгашьа рыла, ала, абасҟак анра ҟаҵаны, абра ҟаҵаны, азныҟәара ҳаҟандаз ҳаиныҟәо, аҳәса убыс ирацәаӡаны иҟоуп, ҳанацәа ирацәаӡаны иҟоуп, ҳаҳәшьцәа даараӡа ирацәоуп. Шәаԥхьа схырхәоит аибашьра зхы алархәны иныҟәаз, ҳаҳәшьцәа ҳацын, аибашьрааны ҳара ҳаҵкьыс аџьабаа рбеит, ҳашьцәа нхыҵынтәи иааиз ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Марттәи ажәылараан иҭахаз ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәаны ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит Гәдоуҭа. Уи иалахәын аветеранцәа, анацәа, араион анапхгара, ауаажәларра. Сашьеиҵбы Варлам Тәанба абри амш аҽны дыҭҟәаны ақырҭцәа дыргеит. Даара аԥхьатәи амшқәа раан аибашьра аналага, раԥхьа иҩызцәеи иареи военный городок абџьар дәылзгаз дреиуоуп. Ашьҭахь аибашьра анцоз иҩызак Восточный фронт аҟынтә Заза Занҭариа дааит абџьар ҳазхом ҳәа. Абџьар еиқәыршәаны илшоз ала ириҭеит. Нас ԥыҭк анҵы иҳаҳаит плен дшыҟаз. Ус ҳарҳәеит, абра Белоречка хәыҷык дыҟоуп, даажәгар, даиҭнаҳԥсахлоит ҳәа ҳарҳәеит. 13 сықәса зхыҵыз хәыҷык даҳԥшаан, дҳаманы ҳнеигәышьеит. Ахәыҷы ацәшьра аҵәыуара далагеит. Асааҭ 2 рзы дышәзааҳгоит, 3 рзы дышәзааҳгоит ҳәа ҳақәдыргьежьуан, ахәыҷы аҽшьра далагеит. Дара ҳазлареиԥшхоз ахәыҷы дырҿыжу дасзаамгеит, дысзымшьит, наҟ дрышәҭ дызтәу сҳәан, наҟ драҳҭеит. Уа лацәшәа имоуит, уаҳа даҳзымԥсахит. Уаҳагьы алымҵуашәа анызба, Маршьан Закан иаҳәшьеи сареи ҳаицәажәан, Аҟәа ҳцап, ҳалалап, ҳаршьыргьы, џьара рхабар ҳаҳауазар ҳбап ҳҳәан, Аладатәи Ешыра ацҳаҿы ҳнеит. 40 литра бензин сыманы ақырҭцәа инраҳҭан, ҳаиасит Аҟәаҟа. Раԥхьа Нови раион ҳнеит. Ашьҭахь абазар аҿы ҳанааи, ԥҳәыск лҳәеит, абри апатреҭ иану, лҳәеит, асванцәа ргруппаҿы дҿаҳәаны дышьҭан, дызбеит, лҳәеит, ҩымшҟа ӡара сымазар, сашьа ила еилыскаауан иҟоу аҟа, лҳәеит. Ашьҭахь ԥҳәыск лҳәеит, абра Шанель, Шанель ҳәа исаҳауан, учхозар, ауаа жжуп, аҷкәынцәа ржит инаган, лҳәеит. Кофҭак ишәын Шанель ҳәа аԥхьа ианын, иара иакәзар сгәахәын, ҩыџьара изжит, ҩыџьарагьы ицҵхит, аха иара иакәымхеит. Уаҳа иамоугәышьеит, иҟаҳҵозеи, абри Асовмин ахьыҟоу абыржәы Гена Адамиа агенерал иприказ ала ҩыџьа-ҩыџьала идәылыргон. Варлам Тәанбагьы Гагра абаталион аиҳабы Ермангьы еицдәылыргеит. Бориа Гвинџьилиа ҳәа Аҟәатәи ҷкәынак рашьҭахь дгылан, ашәаҳәара иалагеит аиааира ҳәа, аҟәақҳәа автоматла иаарысуа, абольница аганаҿ иаарган ишьны инаганы инҭрыжьит. Баамз убра анышә иаман. Ианыҵырхуаз хахь тракторла иаахырӷьӷьаан, аковш аҿаԥеит бушлатк. Сашьеи сареи ҳҭалан дааҳарҳәын, ани Гагратәи Ерман иакәын. Нас ҳаихәа-ҳаигәыцәгьала Варлам дааҭаҳгеит. Ҳахь дыҩхнаҳган, ашлангала ԥыҭк аӡы ааихьҳаршан, акәыпа ҟаҵаны игылан. Дынҭаҳҵан, Дәрыԥшь дааган даҳжит. Иԥа дыҟоуп, хҩык амоҭацәа имоуп. Абри аҩыза уаҳа Аԥсны иҟамлааит. Аԥсны аԥсуа ида аҳ димуааит, аҿар рзыҳәан абзиара ҟалааит. Абжеиҳарак аҭаҳцәара иаламлаӡацызт, аха згәы џьбараз, зыԥсадгьыл бзиа избоз, ахьҭа ицәымшәакәа, амла ицәымшәакәа, рхәы изымхәыцӡакәа, иахьа абри аҭынчра ҟалара азыҳәан, амра каххаа иаҳхәаԥхаратәы азыҳәан рыԥсадгьыл рхәы ақәырҵеит. Иахьнеиз еиԥш Анцәа иҟаиҵааит. Аҭынчра ыҟоуп. Убри аҭынчра агәҭа шәалагылан Анцәа шәҟаиҵааит, аԥсуа жәлар, есымша. Ҳазшаз имчала иҟалааит убас аԥсҭазаара, аԥсуаа ҳаидтәаланы, аиеи, ҳмаҷзаргьы, ҳҳәоу еибыҭаны, ҳажәа еибыҭаны, ҳмахәар хьашьшьаа ҳазынтәагьы ҳаԥсназы аџьабаа баны, Аԥсни аԥсуеи рыхьӡ ҭаҳго Анцәа ҳҟаиҵааит. Убасҟаноуп абарҭ аҷкәынцәагьы рыԥсы нҭыжьхо. Ари арыцхә аԥсуаа аҭоурых аҟны гәыхьны иаанхоит. Рџьабаа иҟарҵаз ажәылара азыҳәан ауп иахьа аԥсҭазаара мҩаԥаҳгаратәы иҟазҵаз. Рааԥсара зегьы ҳара еилкааны ахәшьара иҳаракны еснагь иаҳҭозароуп. Арҭ амшқәа рзыҳәаны аибашьра маҭәаны зшәҵаны арԥарцәа ицоз ирывагылан имаҷымкәа аҭыԥҳацәагьы. Убри иаҳгәаламшәар ҟалаӡом Гацериӡе Ирина Александр-иԥҳа, Гагратәи аҭыԥҳа, афырхаҵара иаалырԥшыз азыҳәан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ланашьоуп. Убарҭ аԥсҭазаара рҭахын, аха рхәыцра раԥхьаҟа ԥеиԥш Аԥсынра изаанагандаз ҳәа акәын изыҟаз. Сара хаҭала изгәасҭарц исҭаху абарҭ афырхацәа зааӡаз аҭаацәара, ирылашәҵаз агәыбылра, ахәыцрақәа убриоуп иахьатәи ҳамш иаанагаз, ҳаԥхьаҟа апланқәа иҟаҳҵо анагӡара ҳазхәыцратәы иҟазҵаз. Шәара лымкаала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьа ҳхырхәоит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Абас ахьӡуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра Гәдоуҭатәи амузеи аҿы иаатыз марттәи ажәылара иазку ацәыргақәҵа. Уаҟа раԥхьатәи аконцерт мҩаԥнагеит Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла. Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатыз ацәыргақәҵа иаҭаауаз наҭгыла-ааҭгыла афотосахьақәа ирыхәаԥшуан. 222-ҩык афырхацәа рфотосахьақәа хәы змаӡам кадрқәоуп аҭоурых азы, еиҳаракгьы урҭ рҭынхацәа, рҩызцәа иргәаланаршәоит 33 шықәса раԥхьатәи ашьаарҵәыратә жәылара. Ҳаҷкәынцәа иҭахаз, рыԥсы зқәырҵаз рыдгьыл кашәара ақәымкәаны, иахьио аҵеи ԥхьаҟа ирго, Аԥсны ԥшӡахеит рыхьӡала ҳаҳҳәо, иахьигылоу аҵеицәа абарҭ рыхьӡ ҳәаны, иакәыма шаҟа ҳшьапы збеихаҳго ҳәа рҳәо, убырҭ ирызхәыцны, зегьы рхықәнага иақәыршәаны, абарҭ рыхьӡ рыԥша иаԥсаны, аҵеи иахьа иаҵагылоу зегьы иаԥсаны иаҵагылоу Анцәа ҳазшаз иҟаиҵа. Иахьатәи амш хлымӡаах азы даараӡа иуадаҩуп ажәак аҳәара. Аха убри аҟара сгәы аҵан дҭаҵәахны дсымоуп ҷкәынак, 18 ихымҵкәа абри аԥсадгьыл аиқәырхаразы игылаз. Иахьамзар, нас ианба, ианбаҳәатәу сан иҳәошәа, ацәаныррак соуа. Актәи амш инаркны абџьар шьҭихит иара ихатә гәаԥхарала. Дмыцәа-дымтәа аԥышәарақәа ишьҭикааз ирыбзоураны Афон ахырӷәӷәарҭа ашҟа дцеит. Ахәрагьы иоуны иԥсадгьыл ахьчаразы илиршаз даараӡа ирацәоуп. Марттәи ажәылара азыҳәаны абри ашәҟәы зҽанҵаны ицоз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан. 18 ихыҵхьан, 19 дырҭан. Ахыбҩык ахәаҳракра ааныркылеит. Рҩыза дырцәырхәеит. Ахәра шимаз дрыманы идәықәлеит, Гәымсҭа ахықәаҿы иԥсҭазаара ҿахҵәоит. Папба Донцик иҷкәын Папба Дима. Аиԥылара аартуа амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа иазгәалҭеит арыцхә аҵакы шдуу. Ҳаиԥылара иахьӡуп «Зыԥсҭазаара, зыԥсадгьыл иахҭнызҵаз афырхацәа». 75-тәи ажәылара. Ари ажәылара напхгара иҭон аполковник Дбар Сергеи Платон-иԥа. Дҵа хадас иқәгылан Гәымсҭа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны аӡы ирны ихадоу аҭыԥқәа раанкылара. Убри аамҭазы аӷа ихыхьчара ргыламҭақәа рҳәааԥыхразы ажәҩанынтә ацхыраара рырҭон, арра аҳауатәи, арратә мшынтәи мчқәа рҽеиҩшаны ирыцхраауан. Ҳҵеицәа ахы иаҿагылон, иаҿалон, аҳҭнықалақь дырцәажәаауа аӡы ируан, ԥхьаҟа ҳәа рыбжьы гон. Ҳаԥсуа ҷкәынцәа ирбарҭан иуадаҩын ԥхьаҟа ацара. Аԥсра абла ишыхԥшылозгьы, ԥхьаҟа ҳәа еихон. Аусмҩаԥгатәаҿы иқәгылаз иазгәарҭон Аԥсны аҭоурых аҿы аибашьра аамҭа ахааназ хашҭра шақәым, хаҭала марттәи ажәылара даҽакы ишаламҩашьо. Иҭахаз аԥсуаа рыҷкәынцәа аибашьра адәаҟны иаанхеит, урҭ рыԥсыбаҩқәа рзалымгаӡеит. Аӷа игәы иаанагон ари аҭагылазаашьа аԥсуаа дара-дара еиҿанаргылоит ҳәа, аха анацәа иаадырԥшыз ачҳареи аҟәыӷареи иршьагәыҭхеит аԥсуаа жәлар рзықәԥоз аиашара аҵыхәтәанынӡа анагара. Знык Аҟәа ҳгандаз, ҳаԥсадгьыл ҳазнеиндаз, особенно абарҭ ахәыҷқәа, 18, 25 аҟынӡа изхыҵуаз, абри аԥхьаҟа ацара акәын ирҭахыз, шәхы шәыхьча ҳанаҳҳәо, знык Аҟәа ҳнеиндаз ҳәа рҳәон. Изхысҳәаауа, аибашьра атәы уаҳа ҳмалацәажәо Анцәа иҟаиҵааит, иахьа аԥсҭазаарақәа ибзиоуп. Хар ҳамаӡам. Ҳара ҳжәҩахырқәа еибыҭаны, пату еиқәҵаны, досу иҳалсу хәыҷала ҳаԥсадгьыл, дарбанзаалак, иааиуазаалак, иҟоузаалак зегьы аԥсуаа ҳауп. Пату еиқәаҳҵо Анцәа иҟаиҵааит. Аҳәынҭқарратә хор акапелла амузеи аҿы раԥхьатәи аконцерт нанагӡеит. Артистцәеи агәыԥ асахьаркыратә напхгаҩы Нодар Ҷанбеи инарыгӡеит аԥсуа жәларбжьаратәи арепертуар иаҵанакуа аклассикатә композициақәа 10. Аусмҩаԥгатә ашҟа имҩахыҵит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, аиҳабыратә абиԥара реиԥш имаҷҩымызт аҿарацәагьы. Амузеи ацәыргақәҵа аатызаауеит ҳазҭоу амза ҵәаанӡа. Дамеи Акшба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылараан иҭахаз ҳаибашьцәа ргәаладыршәеит иара убасгьы Очамчыреи Гагреи араионқәа рҿы. Дара Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рбаҟақәа рымҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы еивагыланы еибашьуан аби аԥеи Тариели Ҭемыри Тапаӷәуаа. Марттәи ажәылараан дҭахеит аб Тариел. Иԥсыбаҩ рыԥшааит 20 шықәса рышьҭахь. Ари ажәылара акырӡа иуадаҩыз агәаҟра дуқәа зҵыз акы акәны иҟалеит аԥсуа еибашьцәа рзы. Ззааҭгылара хьанҭоу ахҭысқәа рацәоуп. Убарҭ ируакуп аби аԥеи Тапаӷәуаа рҭоурых. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультураҵараиурҭа астудентцәеи аибашьҩи еиԥылеит. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсардиа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультураҵараиурҭа астудентцәа рзын еиҿкаан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ҭемыр Тапаӷәуа иԥылара. Аибашьра ианалага иара ихыҵуан 21 шықәса. Аԥсадгьыл ахьчара анаҭахха аамҭазын, лак-ҩакрак ҟамҵакәа абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылаз рыгәҭа дгылеит иаргьы. Каждый год все наши граждане, все вспоминают, поминают тех ребят, кто не дожил до сегодняшнего дня. В их числе были совсем молодые ребята, там, которые только закончили школу. Были и взрослые мужчины, уже отцы, у которых семьи, дети. Все вместе вот как-то приближали день, когда мы сможем сказать, что мы свободны, независимы, у нас есть наше государство. Ҭемыр Тапаӷәуа иаб Тариел Тапаӷәуа дивагыланы деибашьуан. Аиԥылараҟны акыр ицәыуадаҩын усҟантәи аамҭақәа рзааҭгылара алацәажәара. Ахӡыргара зцәаҩам Ҭемыр иҳәоит ауаҩы аибашьра дшаӡрыжәуа. Ещё вам скажу, что страх. Что такое страх? Страх — это естественная реакция, такая же эмоция человека, как и радость и всё остальное. Самое главное, чтобы этот страх не парализовал тебя. Там, если кто-то вам скажет, что ему ничего страшного не было во время войны, это только в кино бывает, где ты смотришь серию, она там 1 час, знаешь, начало, конец и счастливый конец только в кино. А в жизни чуть-чуть по-другому. Марттәи ажәылара анеиҿыркаауаз еиуеиԥшым аибашьра азнеишьатә ԥҟарақәа ирыхрыжьуан, Ҭемыр Тапаӷәуа иаби иареи аоперациа иалахәыз ирхыԥхьаӡалан. Ажәылара аамҭа анааи рҩызцәа зегь реиԥш Гәымсҭа аӡиас хьшәашәа ируеит. Мчыла аиҟарамзаареи ианаамҭаз ирмоуз ацхыраареи ирыхҟьаны ихьаҵыр акәхоит аԥсуа еибашьцәа, ирацәан ирымаз аԥсыҭбарақәа иара убас ихәыз. Ҭемыр иаб Тариел Тапаӷәуа аҭыԥ аҟны дыршьуеит, иԥсыбаҩ алигарц диманы дшаауаз диқәшәоит ихәны иҟаз аԥсуа еибашьҩы. Иаб дныжьны ихәыз далигоит 21 шықәса зхыҵуаз Ҭемыр. Ҭемыр еибашьра данцоз, иаб дивагылан Тариел Тапаӷәуа, еибашьра данцоз шәара аҿар абра итәоу дшәықәлан, дзеиҵоу ыҟазаргьы ҟаларын. Иаб дивагылан еибашьра ицеит, еивагыланы, шәазхәыц шәара аб иҭагылазаашьа. Бзиаӡаны ирдыруан убри Аладатәи ацҳа аҟынтә ицоз, дара иара ана марттәи ажәыларазы еибашьуаз зегьы, абжеиҳараҩык ишҭахоз шырдыруаз, смертники ҳәа, ус ауми, Ҭемыр, ишрышьҭаз? Убра диваршьалоит аибашьраҿы Тариел, иаб дҭахоит. Анаҩс ихәны ишьҭаз аӡәы иӷызбжьы иаҳаит. Саб, сара сахьухәо уажәшьҭа иҟам, саҭоумҵан, иҳәан, иаб днышьҭаҵаны, ихәыз аибашьҩы далигеит. Қәрала имаҷыз аибашьҩы заб дыԥсны знапаҟны дызкыз иааирԥшыз агәымшәара иаҵанакуа рацәоуп. Усҟантәи аминуҭқәа рзын уи иҭагылазаашьа ус ажәаны аиҭаҳәара залшом. Иааидкылан аибашьра зеиԥштәла дазааҭгылеит акәымзар, хаҭала ари ахҭыс даламцәажәаӡеит. Не только кто непосредственно в бою находился, я думаю, не легче было тем, кто в тылу, кто отправил туда своих сыновей, братьев, мужей, которые не знают, что там с ними происходит. Они, наверное, даже больше где-то переживали. Ҭемыр Тапаӷәуа аибашьраҟны иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзын ианашьоуп Леон иорден, дҭаацәароуп, ԥшьҩык ахшара драбуп. Изызҳауа аиҵбыратә абиԥара ирдырларц азын ас еиԥш иҟоу аҭоурыхқәа еиҿкааз аиԥылара хыркәшан аҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡаз акәашара хкык ақәыргыларала. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылараҿы иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Лыхнашҭа аҭәаҵла еиҭарҳаит. Ари машәыршақә иҟамлаӡеит, избанзар араҟа игылоу ауахәама акыр аҭоурыхтә хҭысқәа ирхаануп. Ари аҵла иасимволхоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡ анаунагӡатәра. Аԥсны амедиа ҿыцқәа аԥшьбатәи амодуль хацыркхеит Москва. Аҵарадырратә программа еиҿнакааит Аԥсны Ахада Иусбарҭа Урыстәылатәи амедиа ҿыцқәа апрограмма ашьаҭала. Апроект иалахәуп 50-ҩык амедиа специалистцәа, аблогерцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы. Иазгәаҭатәуп ари ахыркәшаратә модуль шакәу. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ахәажәкыра 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ашьыжь аҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҟә хылоит, ҽынла амш еилгоит. Ҽынла 8-13, уахынла 3-8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.